Umasipala ombaxa weNelson Mandela Bay undwendwele indawo yamatyotyombe yaseQunu eTsheti ityeli lesibini, ze wanikezela ngezixhobo zokwakha kwiintsapho ezintandathu ezathi zatshelwa ngamakhaya azo kulo nyaka uphelileyo. Besilapha eQunu ngoLwesithathu, size ebahlalini sizokubaxelela ngee-plans zethu zokuba relocate from kule site igcweleyo, sizokwazi uba kanti bahlala each mntu ulocated kweyakhe indawo edecent, azawukwazi uyazi uba yisite e-official for yona. Sabathembisa ke into yoba ngoba sifike kukho imizi ebitshelwe ekhokelwa ngoomama engenazo iimeans zokuba bakwazi ukuzivusa imizi yabo. Sacommitha ke uba siza kwenza iinzame yokuba mabakwazi uba kanti imizi iyavuka, abantwana bazokwazi uya esikolweni, especially when sinothile into yoba kukhona abantwana abafunda ugrade 12 bangaphazamiseka imeko. Nanjengoko kuthe gqolo nokudama kwamanzi kule ndawo, umasipala uchonge ingcali yezokusingqongileyo yabucala ukuba ijonge ukhuseleko lwabahlali kule ndawo. Mna ndisuka kwi-Green Tech Innovators, so leyo ikhampani edeala nento zokukhusela izilwanyana kunye nezityalo. Kuthi kusenzeka ke loo nto yenzekayo, umzekelo ngoku kuzoncedwa abantu ababefumana ingxaki nomonakalo nezindlu zabo. So ke xa bezokuncedwa kukhona ke imigobo nemibandela ke ebekwayo yidepartment le yakwa-Environmental Affairs, so ke efuneke ilandelwe. Ukuze ke ilandelwe ke kufuneke kube khona umntu ke ochungwayo ozimeleyo yena yedwa, ongahambisela ongekho mhlawumbi kumasipala okanye mhlawumbi kule contract izokwenza, umntu ozimeleyo ozokwazi ukunceda uba lawo migomo nemibandela iyalandelwa. Kodwa ke kuloo nto leyo ingeyonto ethi xa kukhona into ebambileyo ayinokwazi ukwenzeka, kukuba izosose acebise ukuba ukuba kufumaneka izilwanyana ekufuneke mhlawumbi zisuswe kwindawo yazo okanye iiplants ekufuneke zisuswe kwindawo yazo ziyobekwa kwenye indawo, zize zingamoshwa okanye zibulawe, funeke zithathwe ziyobekwa kwenye indawo ukuze nazo ziphile, because ziphila nathi. Ukuze siphile sifuneke nazo zibe khona. Inkokheli yabahlali ithi nangona bekuvuyela ukufumana ezi zixhobo zokwakha, kodwa azizokwazi ukwenza iindawo zokuhlala eziza kufikelela kumgangatho ebekuwo amakhaya abo. Kona ukuxola oku sixolile, nakubeni singaxolanga ncakasana, kuba azizokwenza izakhiwo, isakhiwo esikumgangatho olingeneyo nesi sakhiwo besikhona sizawureplacewa zizo ngoku. Kodwa ke kuba sikholela kwintetho ethi slice of bread is better than no bread at all, sixoliswa ke zezo meko. Lo masipala uthi useza kuqhubeka nokuzisa inkonzo eluntwini nakwezinye iindawo zamatyotyombe kulo masipala. Kwiindaba zeMpuma Kapa TV, ndinguAsandile Njongi, eTsheti, eGqeberha.